Katukad di Basol. Di napalabas. Saan ang magustuhan ni Dagimay ti panagsarsarita ni Margarita? Isu ang masungbatan na met daytoy iti saan ang nasayaat. Gapu iti dayta. Ad-addan ang masuron ni Margarita. Ket kayat na apaikat ni Dagimay ababaunen. Ngem na kunamat ni Astor adi na mabalin nga ikaten. Gapu ta nasayaat ti serbisyo na. Kabayatan na. Timulong met daligaya, Rita, ken nanapipay anagaramid iti kopya ti surat kontra iti droga. Banag apagyamanan unay ni Francis. Kabayatan na, nasabat ni Dinggas nila kay Amancio, ket nagdamag daytoy no addam amuna aluko-luko at tao. Tamangan no isu tinang puor iti plantasyon ni Astor. Ngem saan nga imbaga nila kay Amancio, no asino ti pudno anang puor. Iti met ipapanda Margarita ije sentro. Saan damanen anagkin na awatan ken ni Dagimay. Itagagayem, denggen nyo tituloy tinubela tayo anapaulwan. Katukad di Basol. Hoy, sika, kinni-kinni. Paypayan nak. Oh, adtoy ti paypay. Wan, ma'am. Kat sikamat, Dagimay. Payungan nak. Ukrada mon day tapayong nga impaigam ko kan ka. Ma'am. Diata. Nagmayat gayam ti maasawa ti mayor. Anya, ma'am. Kasla, Reyna. Ulit man ti imbagam? Kan anya ti kayat mo asawan iti dayta? Kuwa, ma'am. Awan matket di. Ibagbagak laang ti agpaiso. Iti kasta apa nagsarsaritam. Talaga apa ikat ka akatulong. Ne. Apay. Amo mayatag luto iti naimas nga si Dan. Ma'am. Sige No mailotwam ni amo iti naimas nga si Dan. Di sige. Ag-ekatak Ala, intayo kit din. Ngamin nabaran. Kit nagpudot. Ay, awan nga rod. Intayo nga rod yan. Sige. Payungan ka Ma'am, tapno saan ka nga ngumisit? Rombang laeng. Babaunan kayo laeng. Isu anasken apag serbianda. Oh, Ate Francis, nagaduman ng tinaramid ko ang kopya. Imbagla ang ama inayon iti iwaras mo. Agyaman na, ligaya. Uray darita, kanana pipay. Siguradong adamot na aramid da kopya. Oray gaskas mabangara na. Gaputa sidadaan kayo amang suporta kanya. Wen, ngamin, pagsayaatan ti umili ti araramidan. Kat sapay la kuma, tababain iti kastoy awagas. Kat maksayan dagiti agar aramat iti maiparit at droga. Sapay ko mga rod, takasta. Oh, makitam Rita. Nakaadu akon iti kopya. Kita man na Pipay. Ay, nagpintas sa talaga ti surat yo Kasla surat ti balasang. Napintas talaga ti surat ko. Mom, ide agad adalak pailaang. Siyak ti kapintasan ti surat kada kami ngagkakaadalan. Kasta ka di, Nana? Kat no siyak edi ti tagasurat ijay blackboard. No ade pa kopya jay maestra. Tasadot mo't jay maestra nga agsurat ijay blackboard. Nang runa kat adaas mana. Malangab na jay chok. Intun kwan, aguyak to. Kasta ka di, Nana? Kat sika, ada ka dimot na surat mo.
Wala na, ado. Alaom nga rudan dagitoy na isurat ko. Tainayon mo kadagiti na isurat mo. Taing kaited kadaligaya. Wala na. Anya ka kadi, kinni-kinni. Paypayan nak. Di ka aksardang amang paypay kanya. Nabanuga ko namang paypay-paykan ka, ma'am. Anya ti kayat mo. Paypayan nak. Wano kisayak ti sweldom. O sige, ma'am. Paypayan ka. Kat si kamat, dagimay. Siyak ti payungam. Saan aday tabagim? Uwan. Yellow butterfly. Di nakawagan iti kasta. Kat agpay sumat nga si kane yellow butterfly. Te, Star Dancer Regia Club. Sumardang kan! Dagimay, sumardang ka nga nina. Intayon tani nagbara. Ambaw, Frances, Barang. Nasabat ko tay tao ni Astor. Kit nagdamag kanya. Anya ti dinamag na, tatang. Nuadda ka no amok aloko-loko a tao. Taamangan no isaw tinang poor iti mulada. Anya. Ngam imbagak nga awan amok aloko-loko. No kasta. Sapsapulan da no asino tinang poor iti plantasyon da. Wen, baro. Naituloy da pa'y tagmulay ti may parit amula. Puurak to agraman ti balay nga awagan da iti happy house. Anya? No kumangaminta dito'y kan nga agnaed, tapno saan kan amabannog pay. No kasta sumarungkar ka dito'y kabsat aman siyo. Saan abali? Nakabailak pa'y mo. Sa bagay Kaasimot ni bakit ko no panawak. Bakit mo? Dahil ti bakit ko kunak kuma. Kanayo na sa rungkarak jay tanem na. Kasta ka de. Ano sam nga rod ti mabambannog no kasta nga umay ka dito. Win Uray mapanbannuga. Tapno laang makita ka. Anya? Makita na? Agang angawak laang. Ay, si ka talaga. Malakit din. Inumum day tatyaam. Tao may naktulungan amang isagana iti makan. Win, kabsat pipa. Nalpasan anangan daligaya kan Francis. Iso asumublat tamutan amangan kabsat aman siyaw. Sige. Ay na. Nagbiit ti aldaw. Nakulay ni Bibi Franco. Iso nga rod asaanan a baby Franco ti awag tayo kan kuana. Franco ko na tayo latan. Ngamin dakulun. Addan adi na. Wen Ay, kayam. Sa bali ti malagip ko, kabsat aman siya. Pabor ka kade iti itatapog ni Francis iti politika. Wen plano na ti agtaray a mayor. Kanunungak day ta. Uray siya. Ngamen, nasaya at atao ni Frances. Kabsat. Pampanunutan na ti pagsayaatan ti umili. Kan naturod. Kitaam, tinamayan na iti plantasyon ni Astor. Dua kamay, kabsat. Iso ang naturidak mo lang. Agpada kamay ang naturay. Kabsat. Agpada kayo, anaturod. Sa apay kuma, taadaw ti mang suporta kini Frances. Inton agtaray a mayor. Napanuga ko namang pay-pay-pay kan ka, ma'am. Di ka agreklamo. Sige, ituloy mo timang paypay kanya. Ma'am. Anya itayon jay gatgatangem, ma'am. Dayta bestida ang nalabaga, nana? Sige, ma'am. Ipadas mo, no umanay. Umanay kanya. Sige, isupot mo, nana. Taitid mo kadag ito'y para bit-bit ko. Ma'am.
Saan ka di asikatain kalay sa ni Apo Mayor, ma'am? Karupropam launay. Uwan na. Iso nga ije plaza ti nakaangayan ti parambak. Ngamin, inawis dati amin nga tatao itoy. Awan nga road. Kat nagado ti maray. Anya pala ang ter aramidom, nana. Isupot mo day tabistida. Wan, ma'am. Mabiit laan. Sige lang na. Ure madamdam nga isupot mo ta. Agi istorya tayo pay. Nita, Ay na, ma'am. Makaistorya ka kadagiti tatao. Tamom. Pagsayatan ni Apo Mayor, no kasta makilangan ka kadagiti tao. Ato yan ti bestida, ma'am. sige, dagimay. Awatem, tasikati para bitbit kadagiti gatangat. Uwan, ma'am. No problem. Amo, mangrugin ti panagmula dagiti kakadwa diti plantasyon. Sige, kat manipod ita. Nasken nga dalatag bantay dito'y plantasyon. Wan, amo. Hoy, tingkas! Tumulong ka ba't niyang trabaho Taktak-dor galat ka ditan. Tilokon. Nagsasao. Kaslawan maitultulong ko. Tingkas! Trabaho ka ba't? Katusaksamot ng tiloko. Paliiwom ni Angkwan. Amangan no traidor dayta. Amo, Amangan no iso ti makagapo no apay anapuuran ti plantasyon. gapo nga ta sana nagsusweldo, amo. Wen, masurunak ngamin iti kasta a klase ti tao. Sige, amo. Paliiwak ni ang kwan. Apay na kami suot ka kasta, Margarita. Gapo iti dayja adagimay. Talaga ang marurudak kan kuana. Anya? Kaya't ko nga ikatem akatulong dito mansion. Imbagak mo to na sana mapalin nga ikatak ni Dagimay. Gapo takayat ko ti serbisyo na. Apay, awan ka di ti maalang adaduma. Siya kun ti makaamo ang mangala iti kasukat ni Dagimay, Astor. Saan na mabalin? No maipapan kadagita abambanag, siyak tiag desisyon. Kunak man, no amin akayat ko kat agtungpal ka. Wan, ngem depende dayta. No maipapan kadagiti tattao, di mo idapakibiyangan, tagtala ka kadakwada. Ken maysa, nabayagan ni Dagimay nga agpapay kanya. Asino tinapatpatag? Siyak, wenno ni Dagimay. Jakat ti kasta, Margarita. Inasawa ka, kat ipaay ko amin nakasapulam. Ngem namandaran na kiti aramidak, daytan ti dita pagkinaawatan. Anya? Sigaman ti pagdamaga, kalalin. Da kayo kani Dagimay ti kadwa ni Margarita arimuar idi kalman. Anya ka di tinapasamak, takagura ni Margarita ni Dagimay. Awan mati madingar aramidan ni Dagimay, amo. Anya? Tanya ti kayat mo asawan. Agong ungit latan ni Margarita nga awan gapuna. Wan mat amo. Aging gaan nakadanon kami jay sentro. Agong ungat latta. Anya? Aramidan mi mo ti amin nga ipaaramid ti asawam, amo. Ngam, jakman amo. Taungat nga ungat. Tunggal agsao. Agong ungat mat. Pudno ka diti ibagbagam? Wan mat, amo. Iso akon ko nami kin ni Dagimay. Nagbidot kansa iti babae nga inasawam, amo. Anya? Sorry, amo. Ngam ibagak lang ti marikrik nami kin ni Dagimay. Ang mga nutanglan na kati asawam. Ang mga nuti kayat na kat agtungpal ka iti amin na kayat na. Agbalin kan nga under disanya ako nada. Ay, di mo itulok akas ta amo. Kat katawaan da kanton adagiti tattao. Ay, jakman amo. Imbes anasaya at kumatipan na kilangan ni Margarita kada kami.
tanagapumat iti marigrigat a pamilya akas kada kami. Ngam, hay, naglastog ngamin amo. Ibagbagak lang ti ugali na amo. No nakasango ka, mayat ti ipakpakita na. Ngam inton awan ka, iparupa na unay kada kami ababaunan kami laeng. Anya ka di ti Dio pagkinkin na awatan ka ni Margarita nagimay. Apaya ka na yun nga gipulong kanya, adi na magustuhan ti ugalim. Ket kayat na pa yan nga ikatan ka. Ay na, amo aya. Manon nga tawan nga akat katulungakan ka, kat amo matiugalik. Napudno ak pa iti trabaho. Sana dayta ti damdamaga. Kayat ko lang nga ibaga no asino ti pati amo. Adyakan kadyatan. No kunam nga ikatanak, gapo kay ni Margarita. Adyakan kadyata. Aniya? Basta siya amo. Awan ti madiyang araramidak iti asawam. Pag sirserbi akmat, nga madilata mati panagsasaon na kanyak. Kadya kami. Tao kami lang mat nga masair iti panagsasaon na. Amo. Aniya? No kastalat tati ugali na kadya kami amo. Pasensya ang masungbatan me no daduma. Mabalin ka di adi ulatan ikan kano ni Margarita. Wan amo. Kasta ter aramiden me nga agbugkaw mat. Saan nga nasaya ati ugali na kada kami nga katulong? Kan oray ijerwar. Madi, ti panagsasaon na kadagiti aglaklako ije sentro. Katno kasta nalata ay awan. Pakadadi alam deta nga mayor. Aniya? Un aamo. Saan da kanto nga ibutos dagiti tattao. Gaputa saan anasaya ati panakilangan ni Margarita kadakwada. Amo, saan agaputa mayor ti asawa na kat dinan amo nga talyawan tinagapuan na. Sika ti madadal amo. Itaman pa ya sana si mabat ni Dagimay. Anyay tayan, tinagan mo? Dinggas, ma'am. Dinggas gayam. Dinggas? Mabalin ka di nga isurunak nga agmaneho? Ha? Kaya't ko ti makasursuro nga agmaneho. Awan parikot, ma'am. Hay awan problema dinggas. Isurom lata ni mama nga agmaneho. Kaya't nakano ti madaan iti lugan. Tapno makapan iti sadino man na kaya't napapanan. Ay katun Kabalan mat ni amo ti gumatang iti lugan para ken ni Margarita. Asawa na nga rud. Oh, Dinggas! Nakasagana akon? Oh my God! Ta isurunak nga ag-drive. Sige, yung kan dinggas. Isurom nga ag-drive. Apay, Dinggas? Naskan ka di pa'y nga agpakada ka iti dayta a tao? Apay, asino ti ad-ad datong palam? Siyak ka di wano dayta akatulong laeng. Yung kandinggas tani. Sabali man ang tibagbaganan. Sige. Intan, ma'am. Hoy, sika akatulong. Agluto ka iti naimas. Gaputa dito'y amangan ni Dinggas. Uwan, ma'am. Uray saan mo nga ibaga talaga nga aglutuak. Amok ti trabaho, ma'am. Nasaya at tamom ti trabahom. Tadikat sayang ti masusweldom iti binulan. Nakitak ni Dinggas Dagimay. Naglugan dakin ni Margarita iti kotse nga iman maneho ni Dinggas. Uwan, kenne. Iso nga rod nga aglutlutuak. Tadito yung amangan ni Dinggas. Sabali ti maawatak iti jarda Dagimay. Ha? Apay? Anya ti maawatam? Kaslamat isudan. Anya nga? Isudan?
Nga ag-onda. Ne, anya nga ag-onda. Nga adda relasyon da. Anya? Mamati nga ta ni Dagimay, iti imbaga ni Kalalili, nga adda relasyon da Dinggas ken Margarita. Gagayem, di uliwayan na dinggan, ti tuloy, tinubela tayo anapaulwan. Katukan, ti Basol! Nobela, ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika, June Ributazo. Computer Recording Technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kenda ito'y ngestasyon. Katukan, ti Basol! Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.